Swkango chwng nukha thanai 21 tarik go je Tripur Khatriya Samaj bai kaisa press briefing khai sajakmani je borok Roman script ni twi against thamani twi no. Tini abono chwng saimano je Tripura o agini simi no je movement khai phaikha Kokborok no Roman script bai swlamna bagwi, joto university, college, school rogo phwrwngna bagwi. Aphuru simi no je TSF rok chwng nugo andolon khai phaikha, aboni yagulo o Tripura government 1990 o borok script selection committee swnamwi ma rwkha, a je movement bai. Aro chwng nukha, aroni result o je kwbangma borok no je chini Tripura ni borok rok, porinai rok, intellectual rok aphuru Roman script no opt khaikha, Roman script no besibak preference rwkha. Tini je Roman script no aphuru simi chalu khaiwi wngwi tongmani bagwi no je chini Kokborok tabuk develop wngwi chwng pori tongmani nugo. Tini abo tei chwng nukha je copy or je nukha chwng Tripura Khatriya Samaj je bongni president Purna Charan Jamatia, Purna Charan Debbarma ni swijak. Aro borokni chwng nugo, amoro belai chaya je Kokborok no je tabuk chwng Roman script bai swi tongmani, publish khai tongmani, aboni against thangwi borok sai tongo, amorok chaya, amorok borok mwthakna wngthung. Chwng Kokborok nukha borok je social media o swima rokno chajakya, Roman script bai, Bengali script bai se ma swinai hinwi sao. Amorokno o Khatriya Samaj rok borok abono mwthakna wngthung, borokni bisingo sabo tamo tong amo borok no saimanai. Aboni borok amtwi hai samung rokno swkango no doti doti mwthakna wngthung borok. TSF to agini simi no favor khe Roman script. Tamo hwnkhe Roman script to chwng naikhe sab poriya tongma jotono jesa medium phano pori nwng ABCD to ma pori bwle, ABCD man bwle hai da. ABCD mankha khe chwng bai kwlai porinani chwng kaham khe swi mano. Tini Devanagari script bai rwkha khe khoroksa pori manai. Ang saimano even 1%, 10%, 2% point o se, aswk jona se swi manthotok, 1% se swi manthotok Devanagari bai. Tai 99%, 98% to beng thangnai ba. Hwnkhe abo nainai no chwng je ta Roman script bai swikha khe Roman script wngkha joto borok mano chwng, chwng si bung Roman script bai swi tongo tabuk. Hwnkhe Roman script bai chwng chini language no swikha khe chwng tei kuchuk kanai. Hai de bangkha chwng Devanagari bai swikhe chwng bwswk tak kwlwgwi sanai teibo. Chwng buphuru Devanagari script swrwngkha, buphuru swinai, buphuru swrwngnai. Amo drawbacks tongo, amo bagwi borok amorokno mwthakna wngthung.